Tampak manjulang Gunuang Karakatau, tampak nan dari ujuang tanjuang, di sinan rami kampuang Pangasan. Rami dek anak ari sanjo. Iko pasan ka untuak urang nan di rantau. Kok ibo jo dunsanak nan di kampuang, iko panyakik tak tampak, watak mangasan. Pai manyabik ka dalam sama. Kok tasabik si buah nona. Iko pasan ka untuak urang banyak. Tolong paratian, iko virus corona. Ah, lah dakek kampuang, Mak. Itu lah mudah-mudahan kalau lancar tu, Mak, lah 8 hari awak dari Jawa siko baru, ah. Iyo lah. Dulu 24 jam dari Jawa ka Padang. Iyo, rancak Padang ko kini, yo. Dulu nak takah iko, urang selamat datang ko, urang. Ah, waktu barangkek dulu ndak ado ke buah-buahan ko merek ko doh, Padang. Ah, ndak ado ko doh. Iyo, rancak dari sejani, yo. Cek suhu ko kalau banyak ado buah Padang. Ah, tibo di kampuang kan mungkin awak kanai ko nah. Iyo, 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 batua, batua. Lulus awak. Wah, kami ndak ado ambiak jalan tadi tu, Pak. Susu alo ndak ado, ndak ado, ndak cuci lo, tak salah. Bukan susu apo lo, Bapak? Tolong Bapak periksa, cuci tangan dulu, Bapak periksa sana, Pak. Sana, Pak? Iya, cuci tangan Bapak ke sana. Oh, pulang kampuang, Pak. Lah 20 tahun lah pulang kampuang, Pak. Weh, apa pulang kampuang? Cuci tangan dulu, Pak. Cuci tangan dulu, Pak. Cuci tangan dulu, Pak. Bapak dulu. Itulah, Mak. Ambo lah kecek, ya, Mak, ko pasti kanai ko, Mak. Awak lah bara provinsi nan awak lewati. Ndak ado sakali ko, kalau di kampuang awak. Iyolah, lah, di kampuang awak tu, nah. Padahal alah kecek urang lah, Mak, sajauah-jauah tabang bangau. Ah, pulang ka Padang. Di kampuang awak tu, urang di kampuang. Ah, saya tibo di kampuang. Ah, cuci tangan sudah, Pak. Ah, sudah. Sekarang, Pak, kesehatan dulu, Pak. Ambo pulang kampuang, Pak. Iya, Pak, ya. Pulang kampuang. Cek suhu dulu, Pak, ya. Cek suhu, Pak. Ya, KTP tolong disiapkan, Pak, ya. Alah lamo cuci, Pak, Pak. Alah 100 kali cuci, banyak di bakso, Pak. Pak, DKK, Pak. Ini pakai dulu, Pak, masker, ya, Pak, ya. Pakai masker. Masker pakai dulu, Pak. Elok sajo, Mak, kalau ka pulang, ka pulang dah. Ah, silakan, Pak. Ka pulang pakai isi. Siko lah, tak ada. Yang lain ado pakai-pakai je dah. Silakan, Pak, silakan, Pak. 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 Bapak, selamat siang. Perikso kaniang, Pak. Up. Siko. Perikso kaniang, Pak. Siko. Dari ma? Dari tadi, Pak. Perikso suhu. Dari KTP, Pak. Tanyo KTP. Dari Jawa, dari Jawa, tak ado kan masalah-masalah je lah. Suhu, suhu. Iko sajo kan masalah, ya. Oh. Apo, Pak? Cukuik suhu. Suhu, Pak. Kamari, ah. Itu nan partamo. Mano asli, Pak? Ko asli, ya? Ah, kurang naiak 4 paneh. Sudah, lek, Pak. Bara, Pak? Sakik mah dah. Apo cek suhu ko, Pak? Di Jakarta se nak, awak dari Jawa lah 8 hari, nak ado ka takah iko, Pak? Apo ko cukuik? Apak dari ma? Ambo dari Jawa, Pak. Dari Jawa. Jawa di ma Jawa? Ampek provinsi kamari, Alundo, mangecek. Jawanyo di ma? Awak Jawa, Jawa Barat, Pak. Jawa Barat di ma tu? Di Kalibata. Kalibata. Yo. Apak harus diisolasi. Apak pejabat siko, ambo dulu pejabat, Pak. Telepon, telepon, telepon. Dalam covid tak ado pejabat-pejabat doh, Pak. Telepon, telepon lah, telepon. Mamak ambo, Pak. Iyo, telepon lah, Mak. Sia mamak, Pak? Iyo. Paimbau pelah len nan gadang. Pejabat, Pak. Lo, Mak, ambo tangko di bateh ko, Mak, di bateh Kota Padang ko, ah. Ambo ndak buliah lewat, Mak. Ambo ndak ado sakik tu, Mak. Batuk sajo, Mak. Pakai maskernya ya, Pak. Pakai masker, Pak, pakai masker. Kamari ya, Mak, ambo tunggu, Mak. Akhirnyo kecek apak tu pejabat. Mamak tu. Ndak ado dalam carito covid ni mamak, ni mamak, ni mamak le muan tu balau. Ndak usah. Tunggu mamak ambo lo, ndak usah. Ah, imbau, imbau, imbau belah. Ah, tunggu, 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 Mak lo ndak ado ke do. Di kampuang awak lo bantuak. Iyo, awak ni ka pulang kampuang, dah 20 tahun lah pulang, Pak. Dah 20 tahun, Pak. Mamak ambo tu pejabat tu, Pak. Sia namo mamak, Pak? Mamak ambo tu kan nyo pejabat nomor 7 di Indonesia, Pak. Urang? Yo. Pejabat nan Nomor 7 di Indonesia, Pak. Ah, imbau nyo kamari lah. Yo, santai, tibo lah, telepon Bapak. Imbau nyo kamari, mamak tu. Lah di kampuang lah takah iko, Pak. Di lain ndak ado nan apo-apo doh, Pak. Iko covid panyakik, Pak. Ah, Mak. Assalamualaikum, Mak. Ah, Mak. Ah, Mak. Kami kan baru tibo jo tu. Iya. Di kampuang urang lah ampek kali saya periksa-periksa lolos kami. Kamanakan apak ko nyo ambek di petugas, nyo mangareh-ngareh lo. Asli lai tahu, Biang Mai. Ambo surang katujuah di Indonesia, ya. Dia patuh jo aturan. Ah, kini apak ndak bisa mempertahankan kamanakan apak, berurusanlah apak jo atasan ambo. Ado KTP apak, Pak? Ah. KTP apak? Jadi, awak masyarakat tu harus taat. Sebab iko tu dampak ai indak saketek tu. Ah, mamak se tahu ah. Ya. Mamak, urang nan katujuah tu lah. Ya. Di Jawa kan ado maso-maso. Indak. Kini ah, kini ah, Mai. Ya. Ah. Saran tu diri sajo. Indak danga dah, Mai, dulu. Cek mamak. Ah, kini iko apak. Makanan kakanai iko. Apak barusan se jo atasan ambo. Apak barusan se jo atasan ambo. Ah, isolasi indak diisolasi nyo terserah di atasan ambo beko. Ah, tantu ditunjuk. Ini ada apa nih? Ada apa nih? Ah, ni, Bu. Ni bapak ni dari Pulau Jawa. Ya. Suratnya, Bu. Jadi di stop tadi nggak mau berhenti, nggak mau lihatkan KTP-nya, Bu. Jadi dia telepon mamaknya, mamaknya orang sini. Karena Bapak dari Jakarta. Ya. Jakartanya mana? Jakarta mah, Jakarta Pusat, nah. Nah, Ciputat, Bu. Masa Ciputat ndak tahu ado surek-surek apak? Awak dia pindah-pindah, Bu. Ado 20 tahun ndak pulang-pulang. Ya, kalau di siko lah. Kan ado pareso apak di jalan, lah 20 tahun lah di Jawa, di jalan ado masuak ka Padang, dipareso dulu, ado surek-surek tim medis apak. Ah, itu. Mano surek-sureknyo? Tolong keluaran. Masa dari Jakarta ndak ado surek-surek? KTP, Bu. Yo, KTP, KTP, KTP mah. Pinjam KTP mah. Baa ko KTP mah? KTP mah. Mamak ko urang Padang. Apak dari Jakarta. Iyo. Ko lah di kampuang awak lo takah iko. Iyo, itu SOP kami lah. SOP posko ko pakai surek-surek. Dipareso dengan surek kesehatan. KTP apak aja Jakarta ndak bisa, Bapak baliak liak, Pak. Cubo Pak tarang mamak, baa mangko urang katujuah nyo, tarangan. Di siko, Pak. Presiden. Ha. Yang kedua gubernur. Ha. Yang ketiga wali kota. Aja, Pak, mamak ko RT, Pak. Yo, bertanggung jawab lah, Pak. RT. Balik ko balik ka Jawa ni, Pak. Indak, indak, Pak. Suruh urus surek tu. Yo. Mamak nak ka manyalesaikan ko sajo. Kini dicek buyuang ka kesehatan tu. Yo. Positif apo indak buyuang, mako buyuang dari tadi awak nak mangerengkang-mangerengkang tu doh. Patuik diisolasi, isolasi. Patuik diisolasi, isolasi buyuang lo. Anak mamak ko urang? Lai urang, ah. Ah, isolasi, masuak kandang. Masuak kandang. Ado surek nikah. Mamak, mamak seorang pejabat, ndak bisa kami izinkan. Kamanakan ambo tu nyo indak pejabat, surek a kan nyo minta. Surek dari RT. Kalau di Jakarta, RT atau jorong. Ah, lai ado rinyo. Ado, Pak? Ah, keluar. Ah, iyo. Yo, keluar surek tu. Ah, kini dicek kesehatannyo lu, Bu. Kalau di Solok jorong, kalau Jakarta RT, samo. Ah, ambiak, ambiak, ambiak surek tu. Bawa baring. Iyo, disaran ka ibu, PNBP ko. Jadi awak dapek pulang, kalau ado Asril beko jamai, kalau bapanyakik, awak diisolasi lu. Isolasi baa lo, rumah sakik, Pak. Ah, tantu iyo di rumah sakik, Pak. Itu isolasi lu banyak. Masalah cuma iko, Mak, yo. Kok indak, manular sado beko kanai keluarga awak, ndak ado nan tingga awak. Oh, baitu. Ah, iyo. Ah, kan ado surek-surek ko. Itu di mano pe dapek ko? Di tampek lurah tu, Bu. RT tu. Iyo, iyo, iyo. Ah, iko nan ambo minta. Jadi, kama se apak ambo iko, apak bisa jalan. Ko surek rumah sakik jiwa baa lo ko, Bu? Ndak sakik samo sakik. Iyo, sakik jiwa apak ko. Ndak, kesehatan mah, Bu. Ko surek dari puskesmas, ndak mangarti apak lai kito, apak apo yo lai? Apak ko sakik jiwa. Kan lai tahu surek, kan lai ado pacuah sajo apak, Pak. Apak ko sakik jiwa? Indak ado kan sakik, kami surek 20 tahun ndak pulang-pulang ka rumah, Pak. Dah lakek pulang ka Padang lah siko. Apak ambo lai mangarti surek. Iyo, tu lah. Tapi apak berang-berang se, tolong. Iyo lah, 20 tahun ndak pulang, siko sasanak, Bu. Jan berang-berang, Pak. Iyo, siang banyak lah, kami tugas kami, kami jalankan, Pak. Percuma se mamak urang-urang katujuah di Indonesia. Aku serempet, oh, iyo. Iyo, iyo lah, lah. Apo, siko lah, 20 tahun ndak pulang-pulang. Jadi danga yo, Pak. Iyo. Apak surek apak lah cukuik. Iyo. Kalau kami pareso suhu apak. Iyo. Bara tadi tu, yo? 39, Pak. Ah, tinggi mah. Iyo, iyo, saraf kan, Bu. Ah, ulang baliak tu, yo. 36, Bu. 36,9. Iyo, 39 mah, ko 25 nyo. Ah, iyo saraf kan, Bu. Oh, dia alun makan mah, Bu. Oh, alun makan, Bu. Alun makan. Apo tu? Awak bara? Mari. Contoh pribadi. Pakai AC, Pak. 36, Pak. Pakai AC. Iyo. Badannyo. Iyo, ka pakai AC apo, istirahat dulu sabanta, Pak, nyo. Jadi, kami pareso baliak ko. Ah, iyo, Pak. Jadi, Pak, jadi beko awak ka pulang, Bu. Di rumah se pareso. Ah, jadi. Jadi, Apak waktu di rumah, Apak isolasi 14 hari dulu. Apak dikamarkan sorang. Jadi, Bu. Nah, Apak iko ko dikamarkan lo sorang lah. Jadi, Bu, jadi, Bu. Beko Apak mandi, tibo di rumah barasiahan sadonyo, baju dirandam. Jadi, jadi, Bu. Nah, dapek ko dapek pakai Bayclin. Nah, lah. Bayclin masuak curi apo ko, Bu? Iyo. Ambo sa pakai semprot ko, pakai Bayclin, nah, ma nyo semprot ambo tu, ah. Ha. Ko dapek Apak ko kini ko ambo semprot namuah. Ha. Jadi baju Apak pakai Bayclin. Ha, di rumah sajo. Jadi, yo, hubungi puskesmas Pauah, ado siko ko, ah. Lah. Ko tim apo? Iyo, iko dipareso. Iko dipareso, Pak. Disemprot. Lah. Di Pasar Baru Pauah, Pak. Danga lu, Pak. Iyo, Pak. Dipareso di puskesmas Pauah, Apak hubungi. Nyo datang, nyo, Pak, iyo, datang ka rumah beko. Jadi minta petunjuk di urang kesehatan tu. Makasih, Bu. Makasih, Bu. Lama, lama, lama. Makasih, Bu. Ulun tak kuasi, Bu. Makasih, Bu. Iyo, iyo. Awak ndak tahu tu, Bu. Surek, Pak, yo. Langsung ka puskesmas beko, yo, yang terdekat. Kan lah salasai, Mak. Iyo, iyo. Awak tu ndak buliah bakareh-kareh. Jadi, jadi, Bu. Ah, jadi, iyo. Ah, iyo. Iyo, leh, Pak. Yo, Bu. Makasih, Bu. Yup. Baraso dah. Sudah makan, paruik kanyang. Ni lah lain dulu saudaro Padang, Mak. Yo, cuaca di Jakarta, apo cuaca apo? So, atau awak talambek makan? Bisa jadi. Bara hari? Jam 3. Tigo kami dek kanai razia ko, Mak. Ndak, Asril ko lah dari tadi dikecek. Dari Jakarta kamari baru iko nak checkpoint dulu, nah. Ndak lah, yo, cok, Mak. Yo, banyak. Yo. Ah, cok, tapi ndak lolos. Ndak sapareh iko. Lolos ado. Ndak sakecat iko. Oh, ndak sakecat iko, pemirsa, muraso ko dicameh mo di Asril ko kini, Mak. Jadi, bawa ka rumah sakik, yo, Mak? Iyo, dibawa ka rumah sakik, yo. Capek lah, dibawa lah, iyo, dibawa ka rumah sakik lah, iyo. Rumah sakik, rumah sakik. Iyo. Bawa, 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 Mak, bawa, Mak, bawa, Mak. Bawa rumah sakik, Mak. Bawa rumah sakik, bawa, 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 bawa. Mana saya madang apo, rep? Itulah, atau dek talambek makan mungkin, Bang, eh? Indak, iko dah. Kalau sakik, kalau sakik. Nah, waktu checkpoint tu, wak tinggi juo lah, lah tinggi juo tu, adang. Keceknyo ndak tadi doh. Iyo. Atau mungkin dia talambek makan. Atau perubahan udaro, awak dia masuk udaro Padang, biaso ndak udaro iko kan. Pokoknyo rumah sakiknyo ka dipareso ka ni rumah sakik, Pak. Ndak tahu tu, Pak. Ah, jadi nyo biko, Pak. Nyo tadi lah di checkpoint, tadi daerah Dukuh Praku. Ah, kini ko nyo tadi siap makan kami. Ah, badan ko lah lamak deh. Antah iyo ado gejala covid atau indak. Jadi kini ko kami mengantisipasi, kami bawa ka rumah sakik nyo, Pak. Baa jalan kalua untuk kami bisa untuk mano ka rumah sakik. Ah, iyo, Pak. Awak takik tatular urang nan lain beko, Pak. Lebih baik, Pak. Ya. Lebih baik Bapak ini kita naikkan aja ke ambulan dulu, kita telepon ambulan, disuruh jemput ke sini. Oh, gitu, Pak. Ya. Ah, SOP-nya seperti itu, Pak. SOP-nya seperti itu, Pak. Oh, iya, Pak. Ah, terima kasih, Pak. Ah, itu kan kami ndak lupo, Pak. Iya. Kalau takah itu, Pak, terima kasih kami, Pak. Kami di Jawa, Pak. Iya. Pulang kampuang mah takah iko keadaan, Pak. Iya. Ah, iya, Pak, ya, terima kasih lah, Pak, ya. Ya, Pak. Okelah. Siapa? Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam itu sajo, Pak, ah. Langang nak, Pak? Iyo, iyo. Ba ndak kuliah urang, Pak? Ah, urang di, anu, kuliah di rumah, karajo di rumah gini. Kuliah di rumah, karajo di rumah. Ah, jadi daring istilahnyo, melalui online. Nyabuik di rumah tadi tu baru takana kecek urang gaek di kampuang, Pak. Labiah pitih ko mali paket, ah, namo paket. Ah, iyo, iyo. Pitih, kirim pitih kuliah, anak kuliah di rumah, di ateh batang kayu, gai. Iyo, iyo. Maringgit, baa ko baranggai ateh kayu baraja. Iyo, iyo. Baa ko batang kayu bana sinyal. Iyo, iyo. Oh, jadi dianjurkan di rumah ya, Pak, ya? Iyo kan mamutuih mato rantai ka COVID-19 ko, ah. Kan virus ko kan ndak nampak. Jadi, Iyo, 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 iyo. Panularannya menurut ahli kesehatan kan melalui basobok-sobok ko. Mako awak bajarak agak semeter kan. Jadi awak mangecek ko kan, aia ludah segala macam. Iyo, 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 iyo. Virus ko kalau diibaratkan bahaso Minang, jajak ndak tampak, baun tak lo mangasan, ndak, Pak? Itu, ah, iyo, iyo, iyo. Oh, kiro-kiro bara lamo lai tu, Bu, urang kuliah? Oh, manuruik, anu, wak caliak, anu, dari informasi dari urang kesehatan. Oh. Hasil, apa, kajian patang ko kan masih alun nampak lai bilo akan berakhir. Berarti indak ado jadwal itu, indak bisa ditantuan bilo mulai itu, ndak, Pak? Tapi tantu awak ndak lai bisa baranti taruih bana kan. Iyolah, iyolah. Makonyo ado kebijakan. Iyo, nan jadi gelisah lo dek urang kampuang-kampuang, ya. Kan banyak anak-anak kuliah ko urang-urang kampuang-kampuang jauah-jauah dah, Pak. Iyo. Ah, pulsa ko yang jadi ado bana, Bu. Iyo, iyo. Abih pitih bali pulsa, nak bali pulsa ka bilo mulai kuliah lai keceknyo lo kan. Iyo, iyo. Ha, itu lo yang dapek berita dah, Pak. Iyo, iyo. Jadi, alun tantu maso bilo mulai kuliah deh, Pak, ya. Iyo, tapi tetap awak punyo rencana, kalau pemerintah kan Juni ko lah mulai. Iyo. Ah, baik ko Juli, tapi tetap awak mandanga baa laporan dari urang kesehatan. Kalau tambah parah juo baliak, tentu awak ndak mungkin lah. Iyo, mudah-mudahan, koyo covid ko dapek capek lah habisnyo nah, Pak. Anak-anak tu lah mulai lo taragak kuliah, baik pun dari SD, SMP, kan lah kasadonyo kini ko, Pak. Iyo. Taragak lah kawan awak kita kayak itu, Pak. Iyo, iyo, iyo. Jadi, nan penting bana tantu, Pak, tantu awak danga dari keputusan dari tim gugus covid ko lah yang paling menentukan. Iyo, iyo, iyo. Lah layak ndak awak mengikuti kegiatan, kalau lah layak. Awak urang Lintau, Bu, di taragak lo tampek anak lah 3 hari, siko di jalan-jalan di maan kampus Sunan tu. Oh, iyo. Ha, iyo. Kami ndak raso tahu, lecet kan? Iyo, iyo. Ah, tadi iyo. Caliak kan lu, ah? Ah, iyo. Apak Chan. Eh, iyo. Apak Chan. Tadi basobok lah, awak. Iko lingek jo sia, Mak Uniang tadi. Ndak. Oh. Ah, tadi. Iyo, cubo lah Uniang gaek nanti. Iyo, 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 iyo. Nama nan gaek, Pak Sona, kini? Gaek lah, ambo lai Kiai Haji Mak Lecet, SE, MBA. Apak Chan je lah. Iyo, iyo. Dari Jakarta, tarang ado ambo ko yo. Ambo iyo lah, ambo Jakarta. Iyo, ado kawan baru pulang lo patang mah. Baa ko lah jadi kabanyo, kabanyo baru nyo dapek kanai lo kaba dek, positif. Kona namonyo? Iyo, corona. Kona doh. Corona, corona kabanyo baru. Indak. Kabanyo baru, Bu. Iyo, iyo. Bi baa ko lah antah di rumah sakik di ma ko lah kini. Awak alun tahu lo, cubo dicaliak pastinyo dulu, Bu. Nah, kami yang mancaliak lo tadi di situ tu ado tapapar nampak, ah, tu kama ka babawa kini. Antah, antah lah. Rumah sakik Unand yang labiah dakek. Ah, iyo, baa ko lah, cubolah ambo caliak. Yolah, Pak, Ibu, makasih banyak, Pak Chan. Baliak ambo lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati yo. Aku lah ado urang ko, Pak. Ndak siko rumah sakik nan budaya ko, Pak? Ndak tahu ambo doh. Hah? Cubo tanyo ka Pak ko. Alah, Pak, awak tanyo, Pak. Ko kamanakan awak dari Jakarta nyo lah takapar segini, Pak. Awak tanyo rumah sakik, ma rumah sakik siko, Pak? Di Pak Lurah kamari. Ko di simpang ado Simpang Tigo, ko belok ka kida. Ya. Tibo lo di Simpang Tigo, belok ka suok. Ah, beko tatumbuak lo belok ka kida. Tu nampak. Belok ka kida, oh, banyak simpang tigo ya, Pak. Iya. Berarti ndak ado simpang ampek tu, simpang tigo tu. Lai tabuka rumah sakik tu, Pak? Lai tabuka. Lai. Lai. Tapi tataruihnyo, Pak, kini ko. Ayolah, Pak, kalau itu, Pak, kamanakan salah kapar. Permisi lu, Pak. Makasih banyak, Pak. Makasih, Pak. Iko urang nan bada tadi yo ko mah. Iyo, iyo. Salah kapar, Pak. Iyo, iyo, iyo. Makasih, Pak. Iyo, iyo, hati-hati, hati-hati.